Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Sultan Alauddin ve İsmahan Sultan'ın vefatından bahsedeceğiz. Öncelikle ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, İsmahan Sultan'a ve Sultan Alauddin'in ölüm zamanları çok yakın, çünkü hepiniz biliyorsunuz ki Moğollar Kuruluş Osman serisine katıldı ve tarihe göre Moğol Sultan Alauddin'i öldürecek ve Sultan Mesud yeniden tahta çıkacak arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Videona gir, Allah hafız.